Aatersagaangama aasiit. Kisianni sineqqittussaavunga. Sineqqinngikkuma qasusorujorujorujussuuvunga aasiit. Allanngortitereqqikkama aasiit. Godmorgen, iteqqittoq aatsaat. Maani natit soormi taava neeqquluinnaavittartut. Pisukkaanni kisianni neeqquluppalussuaq. Sukujuutikku sassarniarikka una tunormioralugu immiussisalerniarlunga taava uani pinnersartarlunga. Taava una soorlu madrassiusartaannaq natermiliinnarlugu issiavigisarlugu iluarunarnerummat. Taava massakkut sassaariaruma qanoq issanersoq paasinarsissaaq. Nalunaaqutaq imaaliorput. Angutaatiga suli sinippoq. Træneriassamaarpoq ullumikkut Frederiksberg kiisami. Uteqqiliuk nipituumik oqalussinnaanngoruma. Kiisami itertussat iterami. Nipituumik oqaloqqissinnaanngorpunga. Massakkut sapaatip akunneri marluk ingerlaneranni ataasiaannaq træneriarnikuullunga trænerialerpunga. Erininaq. Nukissarit tamaat atorusuppara. Parlililereerlunga taqqamunnaratta soorunami uissanngusaarlanga taartinngujoorlanga oqimaalaartunillu kivissillunga, ups, ata. Kisianni uani uninngasimanera sivisujaamik malugingaatsiarunarpara immaqa aamma taamaammat uissanngutallattaaq kisianni aqagu taqqamunnaqqissuunga. Akulikinnerusumik uteqqittariaqarpunga taamaanngippat unittooqinuunga, unittuungajareernera malunnareertigisoq. Qanoq ippa? Uani. Sivikinaarnaammi. Ila. Kisianni uanga illit iternissannik 2 timer utaqqivara perlililereerlunga arlaannillu tamusserneq. Uanga itiginnaavisuuinaariarpara. Taamaammat una. Qoriaannagaavoq uannut samminersoq. Aslinsia i bad. Neriuppunga malunnagassanngikkit. Suut nerisarpakka? Orsulinnik neriniarsarisarpunga. Imaanngitsoq fritørikkat. Aamma suut nerinaveersaartarpakka? Aapakka. Imannak killeqangaartorsuunngilanga. Unnuarsiaraangama eqqumaniapiloortarama taavalu angerlaraangama sininniapiloortarama. Unnuarsioraangama kiisamilimi nalinginut inuusarpunga. Taava unnuarsiukulaarnikuunermut ajutooqqallunga oqimaalleqqilaarnikuuvunga. 400 grammissaa. Kisianni timinni pullanneruuvunga. Immaqa nukiit annaariarakkit orsunassimariarami oqimaallerujunngikkaluarlunga oqimaalligaallullu. Arnaatima vloggeqqummanga aamma kisianni tassa vloggiusaarlunga pinngitsaalissaanga. Faannitaarnikuuvoq anorersuaq. Ullumikkut oqaasissani ulikkaarpunga. Taamaammat vloggerpunga. Ajuganatik. Anisa? Sumut? Sommertikkeqarnerluta takkarluni. All right? 1. maj, ja, der er jo dobbelt. Ajunngilaq. Massakaasugut nuunerput aasaanngaarmat. Qanoq tulinnut summitittarpa? Ja? Nalunngeqqissaartarpit ilinnut sammisut? Joo, Alicia ilinnut samminersoq ilaattuani. Immaqa uannut sammi. Alicia ikoqartoq. Ja. Ullumikkut trænilaavissorpugut sila. Illit annikinngippat. Annikikkamimi. Niaqorngunartorujummik immaqa vloggerlutit. Ajunngilaq, sapaammi inuit niaqorlulaarnissaq. Immaqa ataasinngorpoq. Vloggillamma. Nammineerluni saavaneeruusaartartumik peqassagaluaruma. Malittarpoq. Oqalugit. Pinnersarusunga, ja, qaammatit qassit pinnersarnikuunngilanga kisianni eqiagami. Unnugu suliussamaarpit? Ramen. Ramen. Mamartoq. Yum, yum, yum. Illit nuannaangaarpit. Assut. Inoqaq. Ingaavoq illit blødkogt æg, stegit gulerødder, ramen. Qanoq ippat? Mamartortaaguara mannik. Qorsorpaluttortaa takusinnaavarsi. Grønkåliupput, tuluttut kale. Mamak.